Bugün gökyüzünde gezinirken sokakta oynayan çocukları seyrettim. Yaşıtlarından büyük gözüken yeni giysiler giyinmiş bir çocuk, salıncak sırası bekleyen çocukların arasına karıştı. "Benim giysilerim yeni, kirlenmemesi için sadece salıncakta sallanabilirim, sıra benim," dedi. Diğer çocuklar, "Sıranı beklemelisin, buradaki sıra giysileri yeni olanlara öncelik tanımıyor," deyince aklıma güzel bir masal geldi. Uz denilen bir ülkede Torino adında bir kral yaşarmış. Etrafındaki insanlar ona sürekli gerçek olmayan, övgü dolu sözler söylermiş. Kral da bunlara inanır, mutlu olurmuş. Kralın boyu biraz kısaymış, başında da hiç saçı yokmuş. Bu durumu sadece ayakkabıcısı ve terzisi bilirmiş. Her zaman yüksek ökçeli ayakkabılar giyer, başına da süslü şapkalar takarmış. Kral Torino sarayında eğlenceler düzenlemeyi çok severmiş. Günlerden bir gün ülkesinin bilim adamlarına ve sanatçılarına bir davet vermek istemiş. Ayakkabıcısını huzura çağırtmış. "Yeni bir ayakkabı istiyorum. Ökçesi her zamankinden daha yüksek olsun," demiş. Ayakkabıcı, "Kralım, yüksek topuklar ayaklarınızı ağrıtabilir," demiş. Ayakkabıcı kralı düşünerek ona iyilik etmek istemiş ama kral, "Ağrıyacak ayaklar benim, sen ne diyorsam onu yap," diye bağırmış. Davet gününde konuklar saraya gelmiş. Çalgılar çalmaya başlamış, kralın soytarısı misafirleri kahkahaya boğmuş. Bu sırada davula 3 kere güm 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 diye vurulmuş. Ortalığı bir sessizlik kaplamış. Tellal eliyle kralı göstererek "Kralımız Torino," diye bağırmış. Kral ihtişamlı kıyafetiyle ortaya çıkmış. Parlak ayakkabıları ve gösterişli şapkasıyla dikkat çekiciymiş. Bütün davetlilerin gözü kralın üzerindeymiş. Kral merdivenlerden inerken ne olduysa olmuş, paldır küldür yere yuvarlanmış. Ayakkabıları ayağından, şapkası başından çıkmış. Ayakkabıcısı hemen yanına koşarak ona ayakkabılarını giydirmiş, terzisi de bozulan elbisesini düzeltmiş. Şapkasını başına takmasına yardımcı olmuş. Kral hiçbir şey olmamış gibi misafirlerine "Hoş geldiniz, sizi burada görmek ne güzel," demiş. Konuklar arasında fısıldaşmalar başlamış. "Kralın boyu da ne kadar kısaymış, üstelik başı da kelmiş," demişler. Bu sözleri duyan kral kendisini çok kötü hissetmiş ama söylenenleri duymazlıktan gelip misafirleriyle ilgilenmeye çalışmış. Sarayın en değerli bilim adamlarından Kiril, kralın üzüldüğünü hissetmiş, huzuruna kadar gelmiş. "Saygıdeğer kralım, bazen etrafımızdaki insanlar bizim duymak istemediğimiz şeyleri söyleyebilir. İnsanların çoğu yüzünüze gülüp arkanızdan dedikodunuzu edebilir. Önemli olan başkalarının ne söylediği değil, sizin ne hissettiğinizdir," demiş. Kral Torino öfkeyle, "Sen ne hakla benimle böyle konuşuyorsun? Unutma ki ben bir kralım. Kıyafetlerimi görmüyor musun? Bunları ancak benim gibi bir kral giyebilir." Bilge Kiril kendinden emin bir tavırla, "Güzel ayakkabılar, süslü şapkalar. Bunların hepsi de geçicidir. Saygıdeğer kralım,
İnsan pahalı kıyafetler giyerek üstün olamaz. Üstünlük iyi insan olmaktadır. Bilgili olmak, bilgilerini başkalarının yararına kullanmaktır demiş. Ne yani? Şimdi ben sıradan biri gibi giyinsem insanlar benimle ilgilenecek mi? Diye sormuş kral. Kiril, saraydakileri bilmem ama sizi önemseyecek insanları tanıyorum diyerek krala halkın arasına çıkmayı teklif etmiş. Kral bu teklifi kabul etmiş. Bilge Kiril, bu kıyafetle halkın arasına çıkamazsınız. Önce giysilerinizi değiştirmelisiniz. Halktan biri gibi olmalısınız demiş. Az sonra sarayın gizli çıkışından birlikte sokağa çıkmışlar. Kral ve Kiril sokaklarda, pazar yerlerinde, hanlarda, hamamlarda gezmişler. Halkın arasına karışıp sohbet etmişler. İnsanlar onun kim olduğunu bilmiyormuş ama ona çok sıcak davranıyorlarmış. Kral Torino halkının arasında gezerken bir şey fark etmiş. Hiç kimse halinden şikayetçi değilmiş. Fakat tek şikayetleri varmış, o da krallarının kendilerinden uzak yaşamasıymış. Keşke arada sırada olsa da yanımıza gelse, halimizi hatırımızı sorsa diyorlarmış. O gece kral halkının arasında olmaktan gerçekten çok mutlu olmuş. Üstelik giydiği giysileri de hiç kimse önemsememiş. Onunla herhangi bir insan gibi ilgilenmiş, güler yüz göstermişler. İşte o gün Kral Torino, Bilge Kiril'in ne demek istediğini anlamış. Sık sık halkın arasına karışıp onların dertlerini dinlemiş. Şimdi size 2 tane müzik aleti söyleyeceğim. Birisi keman, birisi davul. Keman da davul da Kral Torino'nun davetinde kullanılmış. Hangi alet nasıl ses çıkarır taklit eder misiniz? Bunu arkadaşlarınızla birlikte yaparsanız inanın çok eğleneceksiniz.